Jangmi Pochik Lunify Kebarni, Surihini Rankora Priasenkana Parman, Dongmukak, Tourist Lodge Ibialong, Havar Kehat LA PHLC Kongchun Banga Kehai, Ruby Sing Rong Hang Pen Tong Sekot Perangkia Mai Kepalam The, Angton Pen Arjupon Sinang. Dongmukak Pen Ransing Killing Report, Karbiang Long News Channel. Akurusar, Karbiaron Bari Makurusar, Galang ke Chuken Therapy Galang, Alang like non head jonga o solang di kami Pulanti. Kasi alang like Karbiaron Barim ko ako am si Pantang ko ako Karbiaron Barim alam tini luma Karbi Aron Barim Karbi tuma arnam ke lake hola kopini mondir pele tuma sonra mane keklang sa hom kali lage arni bang like kaning long kai dia hom kali ile tum ili popo atum ta sekarpi non nili tame kurusar nili ta hem sekarpi hemang ta ridam ta ke nili sika choro bang nili khai nili mai nili puriala phan anke hemang ta ange nili sekarpi no ha kosono bari the bicho pen jenglo di tame lai ke ili tum karbi tum ke aker tang du kase ako thekdam long le ili tum karbi tum ar nam ke la pwan se aja kong kantang la pen la pwan se kang thi ili tum hat ba toar ba kopinia kosono angdeng hoi nang le hut ke ili tum lai ko men ta che thanu nei dalang le bang ke pini politics made alang li methang alli ka chuan phon se alang li ke sai pen tabre ka se la sote ko tang te non ke alang li ke Karbiaron Barim phan nang ke thaka abidi se plan Karbiaron Barim matum phan roma men pen Karbiaron Barim men pen alang li politics se alang li ke kosono na nang ke plan ka se ni la ke Karbiaron Barim tum ta la ke chedon te ke alang li lo la ben non jai ka thar phan alang ni karbo la so karbo kala mang ke la hello jai ka thar ke kiti asu se ke lage kadu eda klar taklo laben hala jai kathara ahe masol ke ACS alang li tame kosono officer se hala so hod alang li tax people ho ke alang li message kosono inti kathar pi posi taklo rodang de ili tum tame mane hem jong se ronghang hem li rok ba kopine arong hang pi inti hem li rok rodang de lage inti hem masol ili tum karbi lamen to janon tame Onjuli Kathar pi pothai ke voter electoral long ta Onjuli Teron pi po already tangal lapen Onjuli Teron pi po amen nase voter jong le lapen plasol ni affidavit along Onjuli Teron pi po ga tha clearly togalo lapen la room bangke within bracket Onjuli message Onjuli inti Kathar pi pulaso ke to na ko bangke holat government pen jitu tax pi by chance mo hola kopine objection dolo botang de ola Onjuli Teron pi aphange la so men se text pi de Onjuli Kathar pi hola so mistake de lo tame la Onjuli Kathar pi hello Onjuli Teron pi da non bangke original Onjuli Teron pi la so identify de phanse ke bi mati de tang de pilo alang la pan hur ke pachunai ji la se alang ni phani le pu ang tu bangke alang li Aron Bari ma arna ma asai tong kle ni ma mate alang li politics sa kam se klem pi jong si laben non ni pudaglo laben niri tum ke EPSLC asong ben ko ke la EPSLC asong aphan abatai ason benason kosolon nange kham khedun na patikum dunji phanalang tum ka bori la se jong si non tarik thong ke puse pulo tarik thong ke bani kang sai to ko la se la so kang sai non election judel te nili tum ta report en po la se la jai ka thara phan chole kang sai nei kali Karbiang long dola la som hala tum bang ke akur binong kace na tum dopik akur binong kosono ake chok chia sai ke klem dopik la se hala hiu tuma phandame neli tuma lis en bomlo hala so tuma phan Karbi richolo ronga ka long neli tum ke pidampo la so report neli tum hin tame hala tum phanda ani siga sing sai ni la jai ka thara phan kang sai choro ba chok chi la se nali Robertson tiso ke hai nali Karbiaron Barim ke pang tang jia sai ke klem abang ke nang li phan chorulo tame nilina pui bang ke nang li bihe ka usola nang li pupeng kera la se la bihe ka uso aposi nang li claim tabre ri Karbiaron Barim phan nang li tum pamanghuri nang li pamanghuri la dak ali chuen iri la nang li jong se Karbiaron Barim jong se pangtang rak pen je claim ponji protang nang japon pamikan nili tum anda Aron Barim sai de nili tum anda chorke chokiju sai de ha ako nili na pui bang ke nang li le pangtang te da Karbiaron Barim ke virve so pirthe ruretik sening ruretik ke Karbiaron Barim ta dothipu hako pen tame wangbong le fisar pusarani pen tame nang li nang pinchang boy nang pinchong boy ke nili tum Karbiaron Barim tu nang koi de thik hello kadom nili APSLC Havar Kar LSC lo General Secretary Nirimen Robising
pini ni adjustment pen tong sukot kerang ke ponang ko bang kela non nang kili ji MP election la te bokhelo tarik ko trok tong sele tum inglong hawara farman longri ke thom Karbi Anglong West Karbi Anglong pen di Masau a farman a party tin pen dami bangfu che toy dun reblo asidang nili pini ke adjustment pet ki pu ponji bangala halo non kachari bom BJP mate Karbi Anglong Tourist Council team Karbi Anglong tu pini election apor hod radaphan freedom pipeder ke ther ke happen se my meeting ke phapon pon la so buthak se mane ningduk lo la so lam presen ni rat an pachini kan tu la pente bang so buthak se ni team Karbi Anglong phatame isi ke pachini kan tu ma no non BJP atu election apor hod rongarat phan bihek koi kela swar so tum han self help group a main pen meeting ke hang pon self help group naing than pet ji ration card nang pipede ji job card nang pipede ji orunadoi nang pipede ji laihu ke ther ke happen pen ke election la ke ka kosom vote ke re ka kang thim kadi ati itu India long ke la ke democracy mate democratically pen se elitum election ke party nang ji elitum samjin pen se kadu we bhandame ning ke hang pen se vote papi nang ji alang tum ning kang sam mate alang tuma ninga klong bese vote ke papi la swaja ko bangke kadu e phandame India long ke right do sitame pini BJP atu la ron re pen ke ther self help group atu ma fan politics se ke palut pro la se nida pukang tu mangke self help group tunge politics a party ke ni pini rong khiti ka choklem tu sai chuti ki tunge politics a aham phangali pini nang le tum self help group atu phan along tina meeting nang le tum ke pang room pon pini self help group main pen jong se nang dundete self help group atangka nang pipede ji ration card nang pipede ji urunadoi nang pipede ji lage kopi alam lo nang le tum ke ther ke pen lok tong le tum update ke chari poma kasi nang le tum jong si ke ma thamesen bodang le pini ther ke pin pen laihu alam the pen nang le tum bai pe pin pen nang le tum election ke party kha rada phanang tum lam than tha aron alam dead longri ka chirai nang jalam non da tei botang le nang le tum ke democracy mate Indian constitution se nang le tum ke karkan do rada phan mane aning ke hanga teng pen mane vote papi longri de ji banse nang le tum sai ke de ta se rada tu pini be koi ke la sor lo so ani tum han se ni li joning rilo ta se non apor election apor nang le tum phan job card amen pen ration card amen pen da pen urunadoi amen pen an parta self help group ali amen pen nang le tum phanang ke nang ke hap jong situ pro tang te ni tum han berta nang pachini non la ke kham song me da le ke hukum piat lo non election apol hut ke lai hu ke bai ke tangka poisa la pen lai hu scheme ke bai ke election ka le la pen hut ke rek amai bilong le pasi order ko pasi aron re pen alang tum non ke campaign bom thaidun long la pen amai ting tame self help group atum hanse pachon puni kase kadu ga vela nimari self help group atum dance tame nang tum fereri nang tum na ador ke sunai vote lage self help group amuilo kali la pen urunadoi amuilo kali la pen job card ration card la so ador kali eli tuma vote ke nang le vote pak date longri afan rai hala soke raya jakong bangke pini self help group nang ther urunadoi pe nang ther bangke nang tum fereri nang tum nang ning klar sapen mada bang fusi non nang kili JMP election ahud ele tum Karbi Anglong pe nang di mahasawa long ria farman inglong ara farman hadil hiarong supi long nang karja pidun group pe nang ken je pidun hai ba khala so bang pu apa nang tum ingwai pa mekanon pang the pa mekanon det long ri nang karja pi group asong japo phane nang tum ingwan no laiwa job card ration card pengen nang tum phan nang pa ther long nang ne la pen jong sinang ke ther do kok lo tang te la son job card ration card pen amen pe jong sinang tum phan meeting nang pha do kok lo tang ne nang pa chini non ni li tum pha la ke aron pen alang tum phan ing sai pon nang kok la pen ako da hini ala mang ke lalo non APSRC asong pen ke non sembula bangke kisi mane napit chugang ti ba kisi ili tu manghudang nila tame tors
tor sa symbol se kai ke envelos damela ruling party mate team kar bianglong tu mate la BJP atum pini jai kathar mate APSL sia song kache song kang tagrak ani wang se rat nga che tu nga theklong join se eson pen eson alang tum nang kham khedun lo se dame alang tum un e naun la symbol la tor sarjan dame alang tum nang thidun lo dame hola tor sarjan ta APSL sia song se kelong po se dame alang tum bang hola garo ke pen ki thudun JSP a party phanalang tum ther itlo amasia hola so abang phufan se tor sarjan ke son pol idel kasi nono bangke kisi arjam se APSL sia song ke thurpo jai kathar ke la ke number 4 la iri tum ke ber damji hot ha last number se dolo la kisi mate la jai kathar photo do pol ben kisi do pol so angden se tum la kisi along se ber nang poka do rita is la ben nilida ke chuneri kang tu mate pachini kang tu ma la lo ili tum APSL sia kache song ke simbol le kache song bali pini simbol akache song panchot le pini politics se patu kali mate nilitum jelo phirlo mate RBR ni pupe rat along ha rong bot rong so arleng along nilitum rat along ke wang penin tum lam than kali la simbol le kache song dun kali pose la pini to sarjan long le tame kar biang long rat ato kan wara sidame ning bob nang ne la ben ning oi nang ne la ben manghu nang ne la si nono bangke litum ke kisi arjan lo apose kisi arjan pensi litum det longri cerai kom nang la so kisi arjan pahaira hola ke chok che tu man litum arona teng bening sai nang la so kisi pensi bini la kiche so tum bhan voter list tuliram roha in thana he pose la litum kisi pensi voter list in than ponang ko la pente la pidong amir tame litum kar bianglong along karbianglong pen se en sela long la pidong amir aputa litum ingti perse hala so amir aputa litum papa vir nang po so posili tum karbianglong rat phan ni ge koi ke pini tong skot pen herang ke pha pon nang ko bangal hello ni na tu phan chuneng rilo la pen ake hai tuliram long ha la pen BJP atu na tum la rong rubalo la self help group sak mara tum phan nang tum ration card runa toy la pen self help group amen pen nang tum meeting campaign ri jong se nang card tu long la pen evidence ke dolo prodang ne nili tum ke aron pen nang sai pon nang ko moke me thang bo ning joy la ya the election ke jok prodang ne katu e phan tame free hand pinang ji muni daning ke hang apuna chake chok hola anutin da aninge ma thado la so vote pa ka kache joga ja kong ke anutin man da free pinanji aposi nang litum ke ther ke ha pen ke vote reg la pen lai hua scheme men pen ke nang litum vote ke hang amai pin chong ri la se nang litum phanang chiri ro no nang litum rong ro ba lo ke lut ke sung opuke la se rada tum da nang litum phanang ke chak chelo la pen rada tum da non ke manghu helo nang litum jong hele ther hap lai hua urna doi job card asal help government benang litum jong hele ther hap tame pini ani marli tum da chini kar bia anglong mate khai sung piglo ili tuma longri longpat ani wang